Lisaks sellele me tähistame ka minu piiskopiks pühitsemise teist aastapäeva. Ja nagu paljude selliste sündmustega juhtub, et see on selline pühavaimu juhtumine, et kohe selleks pühapäevaks, nagu te näete, Jumala sõna tekst on Kristuse kirikust ja Kristuse kiriku loomisest. Muide seda teksti ka peetakse paljudes paikades Kristuse kiriku sünnitekstiks. Ja muidugi siis nelipühipäev on nagu erakordne, kus see kristlik kirik hakkas laienema. Selles tekstis on mitmed sellised asju, mida ma vaatasin täna hommikul veel ka interneti vahetusel, et mitmed evangelikaalsed ja sellised protestantlikud kirikud, need on nagu raskusi sellega, sest see võtmete meelevald on tundub noh selline kuidagi väga katoliiklik või mitte selline õpetus või selline doktriin, mis oleks vastu võetav. Me teame, et selle imelise teksti juures tegelikult saab lugeda väga palju ka õpetuslikke algusi, nagu ka kirikud seda teevad. Jeesus on koos oma jüngritega ja esitab neile küsimusi ja siis kui Peetrus ütleb, et sina oled Messias, elava Jumala poeg. Ja siis Jeesus annab ühe vastuse ja ma arvan, et täna vaataksime just nimelt seda, mida Jeesus ütleb. Mitte niivõrd Peetrus ega ka teised jüngrid seal ütlemas ei ole. Ta ütleb, õnnis oled sina ja mina ütlen sulle. Nii et ma arvan, kui me võtame piiblit väga sõnasõnalt ja kui me tahame olla piibli ustlikud, siis me ei saakski nagu midagi muud väita kui seda, et selles tekstis Jeesus ütleb midagi Peetrusele. Sellest on hilisemata aegadel tehtud küll teooriad, et tegelikult see käib kõigi kristlaste kohta ja nii edasi. See Petros, Petra, need kalju, kreikakeelsete sõnade veidikene suur erinevus, aga noh, kui üks sõna on naissoost ja Peetruse kohta tuleb seda tarvitada, siis automaatselt loomulikult ta läheb meessooks Petruseks. Ja sõna sugu ei tähenda mitte midagi selle asja või inimemise olemuse kohta. Me teame, näiteks vene keeles on sõna mushina, mees on naissoost. Aga me ei hakka keegi selle peale väitama, et siis mehel oleks midagi nagu naissooga tegemist. See on lihtsalt sõna grammatiline vorm. Sina oled Petros, ja sellele Petrole rajan ma oma kiriku. Mulle meeldis see Velo Salo tõlge selles mõttes, et ka selle kogudusel on muidugi väga hea tähendus, aga siin tarvitatakse kreeka keeles sõna eklesia, mis oli antiikajal sõna, mis tähendas tegelikult kõige laiemas kontekstis rahvakoosoleku, kui poliise või linna elanikud, kellel oli hääle õigus, tulid kokku ja tegid teatud otsused. Vaatame, siin on väga huvitav asi, et see eklesia, mida me rõhutame ka välja kutsutud koguks ja edasi tõlkes, miks tulid need inimesed sinna turuplatsi äärele või kuskile keskpaika linnas, et teha üks oluline otsus. Otsustati midagi selle linna suhtes. Me teame, et antiikajal käis see hääletus käis seal erinevate värvipoti kildude kaudu ja edasi, aga ka juba seal on see otsuse tegemise moment nagu seis olemas. Ja huvitav on veel kristlik kirik ei tõlkinud seda kreekakeelset sõna ladinakeelsesse, ladinakeelde mingi ladinakeelse vastega, vaid võttis sama sõna. Ja ladinakeeles on ka ekleesia, täpselt sama sõna. Ja loomulikult, kui me räägime ekleesiast ladina keeles, siis me räägime juba kindlasti juba kirikust. Ja me räägime kõikidest kristlastest. Loomulikult me kasutame ka metafoore, hoone metafoore, kus Jeesus on nurgakivi ja kõik me moodustame nagu sellise ühise ehituse. Aga siin räägitakse just sellest, et see on kõigi kristlaste osaduskond,
ja selle kõigi kristlaste osaluskonnal, sellel ekleesial on olemas teatud tunnused. Loomulikult hiljem, kui me tuleme Apostlite tegude raamatu juurde, me loeme seal 4 põhitunnust ja seal räägitakse osadusest, palvest, arulauast ja apostelikust õpetusest, mis on muidugi väga tähtis. Aga siin selles kontekstis ütleb Jeesus, mina ehitan selle kalju peale, Petros selle Peetruse peale. Laiendatud hiljem me teame tulevad teised apostlid, need on ka esimesed piiskopid kristlikus kirikus. Ja see järgmine fraas on ka väga olulise tähendusega, põrgu väravad ei saa sellest võitu. Tänapäeval me seda väravate metafoori selliselt ei kasuta, aga antiikajal ja ka hilisematel aegadel teate seda, kui taheti mõnda linna vallutada, siis sul värav ära vallutada. See oli põhiline rünnak oli väravatele, sest kui värav oli ära vallutatud, siis värava kaudu võis tulla linna. Ja sellepärast väravate kaitse oli üks kõige tähtsamaid asju. Nende kindlust ehitamisel olid värava tornid, värava valvurid, isegi öösiti olid valvurid just nimelt väravate juures ja värav oli nagu selline võti, et kindlus seisaks. Ja sellepärast see ka fraas ka põrgu väravad ei saa sellest sõitu. Jeesus ehitab oma kiriku ja see on Jumala käes. Seda ei suuda hävitada mitte miski jõudsi maa peal. Ja järgmine mõte, mis on ka väga olulise tähendusega, mis on esimene asi, mis kohe antakse selle kiriku iseloomustamiseks või kirikus toimuma selgitamiseks, on seotud nõndanevatud võtmete meelevalaga. Ja see on ka väga paljudel kristlikel sümbolitel ja selle me saame sellise tugeva eklesioloogilise aluse. Sinu kätte ma annan taeva riigi võtmed, mis sa iganes, mis on iganes maa peal seotud, on kinni seotud ka taevas, mida sina iganes maa peal lahti päästad, see on ka taevas lahti päästetud. Me oleksime võib-olla seda teksti kuidagi hea meelega nõus niimoodi lugema, et mida Jeesus taevas kinni seob, see on ka maa peal seotud. Ja mida Jeesus taevas lahti päästab, see on ka maa peal lahti päästetud. Aga siin ta annab kirikule ühe missiooni. Võtmete meelevalla. See tekst algab sellest lahti päästmisest ja kinni sidumisest maa peal ja selle tulemuseks on ka taevane kinni sidumine või lahti pääsmine. Nii et selles mõttes on see äärmiselt suure tähtsusega tekst, mis tänapäeval on antud. Ja tänaseks päevaks ka meie lektsiooniks, mis näitab võtmete meelevalda, mis näitab kiriku tähtsust, mis näitab ka kiriku struktuuri olemust ja mingis mõttes me võiksime öelda, näitab meile kiriku algust. Ja sellepärast ka sellel, mida me siin maa peal teeme, on ainult mitte tähtsus selle maa pealse osa jaoks, vaid ka taevase osa jaoks. Olete kunagi mõelnud selle peale, mida te iganes maa peal lahti päästate, see on ka taevas lahti päästetud. Väga tõsine sõnum, see on väga oluline sõnum ja noh, siis saad aru, et me mõistaksime seda, teeksime selle järele ja oleksime selle sõnumi head edasikandjad.